Blok. Oyuncağı taktı Oldu kafayı. vallahi var ya. Tamam. Sakin. Vallahi kafasını. Sakin Kimin ol. oyuncağı bu? Minat alsana onu ya. Tamam canım şimdi Ne oluyor? Yok şeyden, bollerden de havlama şey. titre ya. Ya şuraya bak ya. Aferin bu. Tak mı bu? Tak mıymış bu? Tak mıymış bu? Tamam. Bırak beni diyor. Bırak. Hayvan sırrıtırız ya. Yap şimdi. Ya kimmiş bu? Kimmiş lan? Kimmiş lan bu? Kimmiş lan bu? Ha? Kimmiş lan bu? Oyuncak oğlum, oyuncak. Hayır. Oyuncak yine kafayı taktı ya. Ben size dedim. Arkasından poposunu sırtlayacak. Tut. Hayvana sırrıtırız ya. Tutsana beni. Götünü sırtlayacak. Sen kafasına doğru geç. Yani sırtlayacak. Beni ısıracak en son. Yok. Neydi sığma. Oh kafamı vurdu. Vallahi kafamı vurdu. Lan çok saçma. Vallahi nereye bir şey diyorsun? Tribüne giriyor. Arkasına geçiyor ve tribüne giriyor. Oğlum sakin. Tamam. Gidiyoruz oğlum gidiyoruz. Elinden kaçacak en son. Vallahi gidecek. Yordum onu. Tamam lan. Basması yok. Basmayı tutsun. Oğlum bir kafasına atsana bir. Neyle tutayım? Tasmam mı var? Kalk sen ayağa kalk. Bacağın arasına al. Bak götünden de. Al bakalım. Götü de şişti. O buraya bak. Tamam. Bak tamam. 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 Sakin. Yoruldum. Blok. Tamam mı? Tamam. Bir piyano çalın da sakinleşsin ya. Gel bir piyano çal da dursun. Bir piyano çal da sakinleşsin gel. Gel. Dur bakayım.